Sigur cu si. Nos tesoro local esey. Ah, nos nice. Rey. Masha pabien mester dun. Nos sa tambe cu e ta un fiel televidente di nos, no? Si, sigur cu si. Ke men djakinan tambe di henter ekipo di Pabien. Noticia Awenochi, pabien. Y den un otro informe, kedando den e aspecto festivo, den tawata tin un evento masha grandi mes djasabra ultimo na Rietveld Academie, na unda cu ekipo di Trend Alert a celebra nan di 10 aniversario. Amistadnan, conocirnan, mandatario y mas cu claro clientenan fiel cu ta contribui na Trend Alert pa bira un programa asina exitoso, tawata entre esnan presente. Nos tin hunto cu nos awenochi tambe Minister Paul Croes cu a bin celebra hunto cu nos e di 10 aniversario di Trend Alert. Un palabra di pabien pa team di Tessa cu Trend Alert? Sigur, sigur. Un pabien grandi na Tessa Peters y henter e ekipo. Mi ta kere un momento importante pasobra 10 aña toch ta un milestone. Na momento cu bo inicia un programa asina, semper bo tin su risiconan mara na djele, pero Tessa a demostra dedicacion, hopi perseverancia, creatividad pa awe finalmente bo por celebra 10 aña. Dus sigur thumbs up. Mi ta un fiel televidente y den pasado tambe cliente di Trend Alert. Mi ta kere un tremendo programa cu a sa di crece y mi ke men si bo ta logra di yega 10 aña, bo tin sigur un motibo grandi pa sigui existi. Tessa a cuminsa cu e concepto di Trend Alert hopi aña pasa y bo ta wak cu semper e no a keda chill, el semper a wak pa e keda perfecciona e producto, perfecciona pa e clientenan y mi ta asina proud di dje. She works really hard anto it pays off. I'm really proud sister. So. Si Tessa pabien, 10 aña, great! Un palabra di pabien na Tessa y tur e ekipo di Trend Alert. Ta 10 aña no ta algo chikito, ta hopi nice y pabien y yo spera cu nan sigui asina y di parti di nos compania nos lo sigui coopera pasobra nos ta kere ta un bon programa pa nos presenta nos productonan. Wel, di manera ayer e programa cuminsa y den no time Trend Alert a sa di crece bira e programa mas sintonisa despues di Noticia Awenochi na ATV, pero tambe el a conquista e mercado di Aruba completo despues di e noticieronan. Y ta obvio cu hopi hende tur djaweps anochi ta pendiente. Nos tin awenochi e honor di tin nos Prome Minister hunto cu nos tambe celebrando asina Trend Alert su di 10 aniversario. Minister Mike Eman, un bon bini na celebracion di 10 aniversario di Trend Alert. Mi ta sigur cu señor Mike tin un palabra tambe di elogio y felicitacion pa Tessa. Sigur, sigur. Mi tin e honor tambe di por bisa di a mira e desaroyo di Tessa di prome bes cu el a cuminsa riba e pantayanan di television y e forma con el a acapara audiencianan na Aruba, semper cu ideanan creativo, moderno, cambiando cada biaha atrobe e plataforma for di cual e ta presenta su programa, pero semper cu algun caracteristica cu ta tipico di Tessa, innovativo, creativo y sigur sigur moderno y progresivo. Y awe naturalmente un otro programa cu Tessa ta bay lansa y contento di por ta hunto cune. Ta sigur cu Tom su tata ta hopi orguyoso y cu ATV tambe por ta hopi orguyoso cu un di su estelarnan ta haci e paso importante aki pa un programa mas cu sigur ta bay marca pauta den television Aruba. Masha danki y pasa un feliz anochi, goza hopi di e anochi aki. Pa bo tambe. Danki. Well, esaki ta nos Prome Minister Mike Eman cu sigur a haci presencia awenochi y asina felicita y celebra e programa nobo cu nos di Team G5 y Tessa Peters lo ta celebrando y lo ta lanzando den corto tempo. Bueno, Aisha a menciona dos produccion nobo cu ta bin cu ta BPM y tambe pa locual cu ta e Jeugdjournaal, cual cu nos ta keda pendiente pa cu esaki. Un biaha mas masha pabien Tessa cu e 10 aña di Trend Alert. Correcto.